Io vi io le tua ilunga Tamale alo male angana paia Womali e pule Wafaafe taitele Wamatangofi elo walofa sili ese Evi alea tua ilunga Tamale alo male anganga paia Wamali e pule Wafaafe taitele Wamatangofi elo walofa sili ese Le salamu walau sila fiaina Au mailea e momoli ai lona vinga E se lau male tolu Le salamo atavita E faita wina maile mua mua e o ile lima Lo uangangai Ya e faamanu atu ia Yehova Umea umafoi Oi totonu ya te au Faamanu atu ilo nasua fapaia Lo uangangai Ya e faamanu atu Yehova Fo ine ingalo Se mea e tasio ana mea alofa O le famangalo ina ua mi o le anga uma O le faamalolo ina Maia toa uma O le faa leina O eilea O le malie ailo umana o imea lele O le palina Palina oe ile alofa O le faafuina Lo tau lea lea Papei ole aeto Mato whaftai nei vai ngā le oli Pese i o mato nganga i ate oe ma whamanulo sua papa ia e whavau le atua whaiva venga lava oe Le atua e malia i o mato mana o i mea lei ia mato La au no po kala mea lau whanau
Bato ia o le afiafi, o le auri, ia alofa mai la ufio ai bainu po kalame. Haleluia, sfasili ngā malosi, au iei vai ainga ma mai tau maftanga. Ia tana no ai la ufa anau. Ia ina ia tele pea le li ia le vi inga o la ufio ai fa manuia mai ia te mātou ona o Yesu. Amen. Ia, fata alo fatu sio tatou ainga. Au, anga i melungo. Pena ta fai langi sio tatou ainga ta alofa lama. Mi ia le li CJ Bulusila. Ta laufa mi ia le atua malo le folau malo fo ile. Haleluia. Ya tatou pokalame vai inga vai tau maftanga ale atu nuu. Haleluia. Ia ya se fisili basatali ia mawaisa utali mata ngofie pete fa malosi mai ai fo. Haleluia. Ia vea o se tau mafafa le nganga mo oile nei vaenga. Mitasi se upu e tari ai. Haleluia. Ai te le se. Halufa manuianga le tua fatalo watu fo i lau sunga le angilu tau. Ia ila ngata fo i lea. Haleluia. Tatou ofisa tutonu. Ia le li fatea tina ia aniva sa alanga ina maita eao se ia ngai mai ai mana iu. Tatou tua fine mai tutuila Amerika Samoa. Ia na pespesenga le tae au ma. Ia ngata fo ilea fatalo fatu fo i le sunga ili fatonu ma le. Haleluia la ofisa man. Talo fatu le au aniu. Ma le sunga le fafenga inga ia na nai tapena ina fo i le malu tae au. Ia. Ia le li. Tau ina ia nga leile li ima ia. Tongi pātau le ave. E ala i le whanongongo le whanau le tua ma le tātou tō mumusu. A wāre whalau te leina o le mālo le tua, tālo whana maia. Ia vi ia le li, ia taimo le whatalofa le leita e au, mālo le soifua lau le lei. Langi e mamā whaumleanga le tua i le ataimi ma le ataimi. I lungo o sio tātou a inga. I ia le li. Praise God. Ia manuia Samoa nei. O lo iai le anga le lei o le atua i vasanga le tau. O iai fo i le lau fie ma le mātango fie. Ia e whapea lama o na praise God. Ia on tatou wawa iai i whamurianga. Pea ona iai lungo si o tatou watunu. Ia o lo mātango fie le vai atuanga i tai. I le taulanga o pia. Ne lau mua o Samoa i sifo. Hallelujah. Ai tatu wala utitilo i fale fono, fale famasino, fale fono, la yanga i atu i fale titeri se ia o i le taulanga va ai mata utu i olo i ai pia whaamanu yanga le atua. Hallelujah, anga i ane le pito Utah, ma ta milo ane ai ina ele maunga o baya male. Hallelujah, male aile na tama felela. I alele whawhiloa e tu fo i le anga i mai o le sunga i le whailau tusi au au o le ekalesia le alofutunoa, talofa lava. Talofa tema, ia, talofa sister Whaorotane, ia vi ia le ali, ia o le tātou whesili mua. Tali le sa o po le se, e fitu masina, na nati ai mose fato a ave le afine o farao. E fitu masina na nati ai mose. Hallelujah. Praise God. A pena tausia. A fitu masina na tausia ai mose. Hallelujah. Praise God. Ya avero le afine o farao. To e fa sa o le tato fisili if. Hallelujah. E ta fea mose ile vai. Ua fitu ona masina. E ta fea mose ile vai. Ta fea ai. Ua fitu ona masina. Sa o pese. Ia. Hallelujah. Fatalo fatu tato ai mose. Mai celebration. Hallelujah. Ia. E fitu masina.
ai tafta fea atul tama o mose i lunga le bao sa lunga le vai sa o pese haleluya tale mai se tale mai ia Jema se tale mai tuna ala mai ia se ua tali le tatou fisili se tolu masina ia ai abelos tamo le mfainto ena na afs wale mfainto ena na mose ia vatolo mose abele tia ile ba abelo fa tafea ile vai male fa tua haleluya ile atua ao ona lave ina ia le sa lave ina ia te le swinga o mose male anga mai o mose ia fai o ia haleluya mataita yo le no o le atua haleluya praise God namatua ma la barzo ina namatua ma la barzo ina o aito fele ina ua whaalea o ngā ina lana pule o ita mā loa lena whaalea ngā ina pe whaalea o ngā ina le pule aito fele o aile ta mā loa lena whaalea o ngā ina le pule aito fele kwa mā o le mefa to ile te leo le mā tau le la au na alu tau le la au pei lava o yuta le mā masangia malona la ngona o lona whaatau waa malona la ngona o mea uma wana whaia ele manuia tau loi le la au. I ia le o aile toi ina. Haleluya na wha maas toi ina o aito fele. Tali mai tuna ala mai o Solomona. Tali mai tema whaola tane liu. Usaile araki. I ia le atua. Lua tatou tali. Tali mua mai a tema usaile araki. Tali lona lua tuna ala maia ia o Solomona. Ai mainu ema mao le ala. Mo muata talo David ia whaalea o ngā ina le pulea aito fele. Whaalea o ngā ina le pulea aito fele. I ia le praise God. Hallelujah. Pulea le ti Apollo a whaalea o ngā el tangata o le atua. Tau ma whail ti Apollo e poses mai ui mai isi tangata. Hallelujah. Ai fe tuku el tangata o le atua. Ai umane wa tau mai el toi ina. O le toi ina whaapitoa o le whaila unga o upu. Whaila unga o upu tangata lea. Ia, leo tati au mali tatou tali, lua tatou tali. Tatou tali sa o usai le araki. O le tama usai. O usai lea na whaalea o ngā ina le pule lea. Di ia lea li. Praise God. Fel nu una sola iai Apisaloma. Fel nu una sola iai Apisaloma ina wa umana ia fati o tia isio na uso amanono. Fel nu una sola iai Apisaloma. Ai mainu e mamao le ala. Pray por ase pule le lei o ia te oe ia. Na ole atu e si sila ilo to uma. Ta talo o tangata ole atu. Te ilo o lau ta talo e maa ele anganga leanga. Hallelujah. Ele leipe a ta talo fasa o loto o mailo uso e langa ta talo maa mata utau le la au. Ole ata o le tangata o yuta na ia whaalata le ali. Tua i masi asi u toi fo i atu le anganga le anga ta whai mata o stoi ina o iu. O le tātou fesili, le nuunan sola i ai Apisaloma, ina ua uma o na fasi a manono.
ato e sola fo ia wala ngona fo ia le uso po le atali ia se mea o se ia te ia sola loa a wana fasilo na uso ala no fo mai asi ona tama a talo fai ia le praise God ai mai no e mamao le ala hallelujah hallelujah hallelujah. Tale mai che mo kasuri. Na sola ia tale mai le tupu o kasuri. Ia tale mina mai manukau. Injunia alamaya sola Yerusalema. O Yerusalema le tu pon fa lave le. O Yerusalema le na fasia ye. Absalom malo na uso amanono wa lata martu o le tupu le no fo Yerusalema. Ya wa yelme na sola ye te tasil tato tali. Atali atu na itali selua. Praise God. Ia le li. Ia te tasi tato tali, tasil tato tali, sauka asuri. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. A talo fatu ile fartua ole angel tau saratani Yerubreta maletali Yerusalema ia watali tato fisili o kasuri lentali mai ia a piano fayatu ole fisili le anga ia tonua Yerusalema o Yerusalema le no fo ile awali ia amanono wa ole no fuanga le no foi la toma le tupu ale me wa tupu ia wo fe aina ile awali ia po fa pe no fasioti e ala ile fasioti nga el tangata hallelujah o apisaloma o lona uso o amanono ona lona tu fine o tamara ia leli tali la tato visili o kasuri ia ole onu esel melea praise God ole tuatule pe ye la wenga i ole panona ma ngai tolo nai nunga e ole summit siwa yele no lea di ia leli hallelujah la lingole ato na tu wai mose la lingole ato na fata fea i mose yo le ata le va al faro tanga a la ye tu tonu tanga to la ola a la ye tu tonu sto ino no a va pena un mal melen tu pula kamole sulunga a meke talofa ia leli la le ngole ole ato le na tu oi mose le utali mai chema ole ato come falelo pali italofa tali mai sala preta ato come junior alamaya ato come
Praise God. Ia fatala watu fo ile ngai mai o. Hallelujah ole. Ainga le lau mua i talofa. Hallelujah lau sunga ile. Fa ya onga ulale na fa cho ulale malo ngalu e malo fo ile. Tau pati mo le tawasa vi ia le li ia ile ngale le ole atu ele nei vaenga ole au uli. Praise God. Oile noa o le afine o arana lento no fumolo na uso o na kori. O na kori o le uso apero amo. O apero amo lo na uso arana. Arana lo na atali ia tamale o no o lota. E iaila maleteine. Le ana toi alu i elita maloa o. E iaila maleteine. Le ana toi alu i elita maloa na kori. O ile ngole teine lea. O maua mai o la sau. O e maua mai le ngole teine lea. Vi ia le li. O ai le ngole tu ofine o lota le na toi alu i eilo na ango. Le wa la e lunga tatu tali mua me leka mai a sister Gemma Faortane. Junior alamaya me leka. Lua tatu tali wailunga me leka le. Lua tatu tali ia o te loa o to tele tatu ainga mata tatu ainga nga lue mai. Lua tatu tali ua tali tatu fisili o me leka. Me ia le li fafta il tali. Hallelujah ile au tali fisili ya malofoi. Vai ainga ma vai tau maftanga o le nei au auli. Lau polo kalame ai mainu. Praise God. Ina ia iai pia le anga le lei o le atua moe. O ai le tangata na whaia mua ale se furuai. O ai le tangata na ia whaia mua lama le meta ua o le se furuai. O ai le tangata na ia whaia mua lama le se furuai. Ia, na tonu wa tema, o le tina o le teine na nofu malo na anko o na kori, teine na o me leka tua fine o lota, le ai whanau mai ei petueli, ia le tedo la pana, ia ma le teine le na nofu ma isa ako, e se le mana ia Hallelujah. Leo tale mai Sara o me kisateko. Tale mai tiunia ala mai o Yesu. O le fisili o aina urua i whaia le se furuai. Ja, whaftai whai mon fisili whaftai. Ia hawa sa mete e fia fisili mai stangata.
ia ele aise ato ia ta ita ia ele au ona ia ai tau fa ia e fa so atu a manuia ai lo loto mawalunga le vi inga o le atua a fai fo ia le o tawane ai ia sanga vi ia le atua a pelu le o tele mai che ma a pelu o ina ulu ai faia le o ina faia le ulu ai se fulu ai Mike o Mexateko Hallelujah. O le osi taulanga o Mexateko. Ia a fale knowledge wa malo lo soifua vi ia le a Peru. Ole ulu taulanga le talno se fulwa ia mesirina to watu la ia le tupo salema o Mexateko. Hallelujah. O Mexateko sauia apero amo male a reto male waina. Ni perguntato iloa ole a reto ai ole upo le atu ole waina ole ato ole nganga pa ia fa malusi ai tangata tau. Ai tango apero amo ia na mea uma ia na ese fulwa ia na mea uma. Abe apero amo rono wingla olua i se fulwa ia apero amo lea e fata ita iai se fulwa i lea e fai mai le loto ole loto malio apero amo malona loto hallelujah na ia fai ai ese mai se fulwa i lea o se fulwa in fatonu di tu la fono ele o fai mai se loto se fulwa i lea le tato whalongolongo antus pa aras fulwa ia ale se fulwa i lea tato te whalongo ai ia apero amo na fai mai le loto malio apero amo o mea se fulwa i mea na ia te ena ia batu. Hallelujah. Ia lawa batu ea tato le wanga ia to afa mai lo le Yesu wato o mai mea se fulwa. Ta upelo sumantoru fa upelo sumantoru al tusia mata yo. O to o mai a mea se fulwa ia o to o mea silio na taua. O le fa maoni o le alofa ia male ami o tonu. Ia le ali. Fa maoni lo na winga o lo finga o lo sfurua ai o mea uma te abea i le atua fai mai lo roto. Amene. I o nā taimina asto ina o apera. Ma nei taimi o kangi mea wau ui o rima a te alu atua na ne ioe. Lautala noa na ia te. A e alu amal nei tasi o bai sfuru a faila na al sfuru tāla lautu pe te alu mane tāla. Te alu mana tala, alau tu pere te frai okang iau ka vale, okang iau pa povi, okang iau mo manga, okang iau wa whangota, oka sau whangau po poko. A se vai as fulua i te alu ma oe, ia. Hallelujah, whai mai le mei le loto, o le loto, ni ia le ali, praise God. O le fulua ila mua la, o le fulua ia apero amo. Ele se fulua ia Mexateko. Ar tangata na fai se fulua i mua na ilo ai tangata na meta o se fulua i. Oh, apero amo. I ia le li. Hallelujah. O le ingo le vai tafe mai lunga i Asuria. E ta ua o pisona. O pisona o le vai tafe mai lunga i Asuria sa o PSC falasa ta alofa teine o le laumua ia ta alofa atu fo i tina talo ia falasa le ulua ia li sua ta alofa lava manu ia le angai mai ta tau polo kalame ma o fo i se tali mata mo fi hiketeru o le vaile tafe mai o pisona e tafe mai i le nu o Asuria sa o PSC o pisona o le vaile e tafe mai Asuria sa o PSC
ia leo watali mai ia sister Faortane tene mai manu ka se juna ala mai ia sao Faftai ya te oltina tatalo arise and shine from Wellington folasa leulua ia le isoa vi ia le faftai tai tele amole mon fatalo fo ia vi ia le fa manu yanga walta to pol kalame fa manu atu le atua o le vai le tafe mai o pisona o le vai e tafe mai Asuria. Hallelujah. Sa o PCC. Ya sa o le lei. Sa o le lei pe afa e tafe mai sili. Margarita la meko talofa lava. Alofa tina ya malo le soifu e le jayao. Marita Crichton, se ia ua tali tatou fisili. Tali tatou fisili ina ua haleluya nga mai ia Marita tene mai Hawaii i le tinata talo mai Hawaii ma le tali se scholarship talofa lava. Ia le manu ia fo nei vai nga ole olile hallelujah tato ia I fatasi el manu ia ole atua praise God lea ua anga I ole tali ole fisili se o pisona ele o se vai e tafe mai hike teru le tali mai se ole ala le mai le fa pe tafe mai hike teru o se tafe fisili fa maliatu o se fisili watu tali ole fisili o le vaile tafe mai I lunga I Asuria o hike teru. O le vaile tafe mai o hike teru. Ina ia iloa le tatou ainga o hike teru. O le vaile le tafe mai lunga I Asuria. Vai tafe fafo ia ele satau. Pisona kaiona hike teru ma Eufirate. Ia le jay malo. Talofa lava. Ia Jay malo sao. Ia lele Mikaeli se watali tato fisili e se o le vaina le tafe mai I Asuria o hike teru. Tato fisili le wanga yatu sui tato fisili. Hallelujah. E tolu nu una tofie mose o tiloa mose. E tolu nu una tofia mosa I leitu isa sae o le yoritana. Na tofia itu a inga e tolu o Israelu. O a itu a inga e tolu o Israelu na tofi leitu isa sae o le yoritana. Fa mailo leo mose to faso I fua. Oti loa ma mose I lunga o le maunga. Hallelujah. Hallelujah le maunga I to tonu o le ayo moapi. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ia leli. O ainu e tolu na tofi e mose I leitu Isai. Leitu ainga o Israel Reubena. Simeona. Levi. Yuta. Isakara. Sebulona. Tanu. Nafatali. Asera, Kato, Yosefa, Maletama o Peniamina, o Fea, o ainu e tolu. Ataulia la o maile no, wafai maito ina ia to wai mala ufana ulea. Hallelujah la ufana ufailea. Ito tonu ole ainga o outo ole whanaunga Israel. Ia leali, praise God. Ia ona tuua I lole o le tama Manase ma le tama o Efraima. Ia o ai lai tu ainga e tolu na tofi e mose o ti loa mose I le itu isa e ole. Ele I alu mai ele I o mai mose I le nu o le fola folanga.
ile a ai tonu le na mana o le atua e taunu umai ai. Ni ia le ali. A o se vaenga o le a ai le na tofi e Mose, praise God. Na, e tolu i tu ainga e wharaima manase ma se pulona ma ia tema malo whaftai. Ia whatalo whatu i le malo whaftai mo le maluta e au. Tasi tatou tali le usau e wharaima manase ma se pulona. Tasi le a aile o sa o mai o manase. Reupena kato manase mai le angelu tau. Lua tatou tali. Hallelujah. Jema e wharaima manase ma se pulona. Ai mainu e mamao le ala. Ia, jema ia lewa to e fo i mai tali a jema lewa sa wai o kato reupena ma manase. Lua tatou tali. Te o toi te uteu mal tali a jema. A walua ia tatou tali. Folasa manase kato reupena. Tolu tatou tali. Toi tasis tatou tali a sau ilunga. Ia ua tali le tatou fisili. Sa o le tali lesa ia lewa sa o tali le ropeta pele masina reupena kato ma manase sa o le lei. Tali na le pa tali la ilunga ia tali ia ua muatu sa o tali uma la babi ia leli. Tofi ia reupena, tofi kato, tofi foi ma manase. Ia onu una eno nofo ile pito i. Ile pito i sifo le yoritana. Umaloa ia fai upu tau maabaya le toi ina o Mose, le tusi ei le tusi, haleluia, le tusi ei le tusi a Mose, o le artusi a Mose le tusi i, le ae, na tusi e Mose i, te ale tusi le na tusi e Mose to e lua vai aso oti Mose, ia o lewe i Mose taunga taua ia, o le artusi, te ale tusi a Mose, na tusi il taimi lea. Ma taulia foi Mose lima na tusi tusi a Mose. Ia, taulana lata atu. O le ale tusi, haleluia, na tusi tonu ai le taimi lea muli. Ia le aotil toi ina pe toi lua vai aso a leito tonu le nu o moapi o le tau ai o la tusi na Mike te uta nome. Au mai a whaalua o le tu la fono o le winga o tusi lea te uta nome.
ia lea o tali mai foi tuna ala mai a te utona nome ai maino e mamao le ala lua tatou tali a te utona nome na umalona tusi le a mo ini mamata o le toi ina hallelujah ai maino e mamao le ala ropeta pele masina te utona nome Folasa, te utona nome, ua tali le tātou fisili, ia ile anga i mai o Maretta Crichton le tina mai Hawaii ma le tali te utona nome, o le tusi muli ana mose le tusi. O le au mainga whaalua, le utoe fola e mose i tupulanga ia la le a whaaua wina le malanga i tutonu o. I tono le nu o le folanga o le tusi a te utona nome, o toe au mai atoa i el tula fono le na tusi e mose. Lea na alu mose au mairunga o le maunga. Lea o toe tā le tu la fono e mose, mo toe whaamatala e mose, the second giving of the Lord. O le ingoa le tusi o le te utona nome, Deuteronomies, i ia le ali. Tusi e mose, oi Moapi. O le maunga na oti ai mose, o le maunga o horo, sa o pesese, o le maunga na oti ai mose, o le maunga o horo, sa o pesese, ai mainu, e mamao le ala. Hallelujah, hallelujah. Aftai for tatou ainga, le sa ili, le su ia, ma tatou tilo fatasi ile afionga le atua. Praise God. O le maunga na o ti ai mose o le maunga o horo, sa o pese, mai le angelu tau se mai aro pe tapele masina, se mai a tenele mai manukau, se I juna alamaya, se teine mai manurewa, se tama mai o tahuhu, se fa tatou tali, utu sa uma tali uma, hallelujah tasi tatou tali, hallelujah, tali mai teine Hawaii, se tali mai tama mai tafuna Amerika Samoa, le pale ona, se watali le tātou fisili, se a oaila le maunga na oti ai mose, a whaie le ohoro, a oaila le maunga na oti ai mose, ta tānu ai mose, ia na whapea na whamabae mai ai mose ilona ainga malona nuu, hallelujah, o atu ia na o atu male manuia ili nuu le folanga, folasa se tali na mo atu ilunga le utai le sa wadi se lea, fa aftai mo le tali poe fatu talofa lava le an ngai mai le ingo le fatu atua o aila le afai le horo le maunga na oti ai mose le to te va mai se o aila le ingo le maunga na oti ai mose le watali mai le angelu tau o nepo tali mai le teine mai manukau o nepo jeimalo talofa tali mai teine lea mai manurewa nepo ia o le whapea mai o le isi ngoa leo Mount Fao ia le lunga o whalefa ma whalewao ma whangaloa o le isi ngoa leo o Mount Fao o horo
I te malo se ia ai o le tali mo le sa wa ia te whaftai sa o le se manu mo api ia maya tuna ala maya Anthony tama tutuila America Samoa mai le pale ona Nepo Marita Crichton Nepo Hallelujah mai le lau mua Wellington folasa le ulua ia le isua Hallelujah Nepo ua tali la tato ofisili o Nepo malore poto malore sue malole fatotoa I ia leli o fele tusi o tuspa ia le tala noa mai ai o fele vaenga o le tuspa o le tusi ia Isaia lai fapea mai ai Isaia Hallelujah ma va aya tu Isaia I fa lava lava o keriso mo le maliu o keriso Hallelujah o fea le tusia Isaia o lo ta o mai ai le maliu o keriso ma tau le vo Isaia na va ai wa tor tau po na ilo atu Isaia tor tau po alwa I mai ai lo na ua le malo le misiona Yesu na anga I mai Hallelujah alele wa ia tu Isaia sole Lalu wa tau mai le la au. Hoi ese tari tonu la mato upo e tau longo atu. Tari mai chema Isaia e lima sultolu. Mike mata upo e lima sultolu. Hallelujah. Ole tusia Isaia. Junior alamaya Isaia e onos fulu. Ia tusa na utautala ile onos fulu utautala mai I manuia o ai se tantonu I la mato upo e tau longo atu. Le tala na il maliu. Lonos fulu. Hallelujah. Arise and shine. Tula ia ina malama. Ropeta pele masina. Isaia lima sultolu. Faleolo misa. Isaia lima sultolu. Talofa faleolo malole soi fua. Ia anga leile li ile anga mai o si tatou ainga folasa teine mai Hallelujah I Wellington por tinata talo mata upeli masmantolo Isaia faftai o ise tali tonu na mato upo e tau longo atu fa mai tamo le pai fanga ai male pale ona mata funa Isaia e lima se fulu male tolu fa upo e lima ua tali la tatou fisili ole tusina olo iai Hallelujah le toi tilo atu o Isaia ia talofa ia Yesu olo o anga ia tu ma abelo na sataulo Hallelujah mai ona fa lava wa manu malo ana tilo Hallelujah mana valo mai e tole tau po wa ele ifana Yesu ale wo toi tilo atu wa maliu Yesu lele wo toi alanga mai le onos furul fai up Tula ia ina malama. Hallelujah wo o mai manuia ia te tato o ele fa ia te tula. Le fa ia te tula. O uma Yesu tula mai Yesu o ia le malama me uma. Ale u failo ia te ia tula mai oi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. O ai le profeta. O ai le profeta. O ai le profeta. Na tilo ia Yesu o te e mai le asini. Fauta ilo tupu o te e mai le asini na ilo atu e le profeta. Le profeta na vavalo mai mafailo mai. Le afio mai o lo tupu e te mai le asini o ka le mangu piko isili nga le mangu piko isili o nga le ona le taulia
Hallelujah. E ta ole polonga. Albai le fa mai fa uta i lo tupu lale ti atu i le asini. O il profeta le. After I cried, mawar tato utali na sa ole lei. Lima sultol tusia Isaia fa ipelima. Fa fetai. Ua mawar lewa ilunga atu ia sa ole lei itali. Ar tato fisili le wanga ia tu oi le profeta na ia ilo atu. Ma ia vai atu ia Yesu o te mai na ia fa pe Jerusalem mai. Tama fa fine o Jerusalem vauta ilo tautupu. Olo o te mai le asini. Tema Sakaria. Juna Isaia. Ropeta Sakaria. Tema Sakaria iba fa upo iba. Ia leli. Anthony Sakaria. Folasa Sakaria. Faleolo Sakaria. Praise God. Uatali la tato ofisili. Sakaria mata upoiva fa upoiva ia lena au mai fa aftai mareta Crichton Sakaria. Fea te whalongo ai le o fea le tusi o tusi pa ia te whalongo ai fo i taulea o ia o le profeta. Ai ana upu nei o le apese atu ai ia le tamaititi o fiu. Pesoro mai maunga Loro ina mea uma Te tele le ngongo o le sami O te le fefe tau tai oe Loa tua Ule ile ea O le sami le fanua O te malosi Malosi Malue pea Tatalo Fina upea Ua maulo ulo toya O elo uatua Olo umana O te mawhaia I mea He pele funga mai le vine E mati le olive Faa umatia Le la fuma moe I le fanua Uma ulo ufia fia ia Ele mafai Ona suia lo unau Ia oe Oi la perfettari sole Wakumu perfettari Au ilalo Ropeta pele masina Hallelujah Praise God Praise God Hallelujah. Malchato tali ropeta pele masina sapakuka. Faleo lo sapakuka. Anthony Tanumasa sapakuka. Marita Crichton sapakuka. Hallelujah.
Aleluia, Folasa, Sapakuka, Mikaele, Sapakuka, Chema, Sapakuka, Hallelujah, ia lea tua, praise, o tali tata ofisili, ole toi ina o Sapakuka, mai pele funga mai le vini, ina wa potoro na mafaufau, wa yeile mala malama ilo na mafaufau, Hallelujah, leise fitena inga marfe awa lea tua, lona loto sa peisa mui peisa fai upu ile atua po ko inga mea vapea sa ita aya ina ua fa manuia lona loto ile fe au mai ile atua mai oi pele funga mai le vine le aini povi le fale povi ote tu mau pe yate ia leli ele umalo fia yate oi amen. Amen. Praise God. Ia lea tua. Praise God. Ia ore tato sili muli. E iei leo soa tau le na ore tangata o amanono. E iei soa tau po le woa amanono. Na ia whaalata ina mai mataulia o amanono. Hallelujah. Olona tau songa lea li lea e faima ona soa tau. Ore ta, o le atali o le ta maingo ia sama. A le mo mia e fia i lopo ele ingoa o le tangata na ia whaasise ea ma ia whaia le awala e alua i amanono e toso steine o tina. O le ale awala whaingo o fie tango tua i amanono toso pala siona tua fine oka e. Ar kausonga na walia. Kausonga fo ile le marteine. A le ua whai le tala ia amanono ai o e whakanga mai. Whai a tā vita e sautein ai sole, sauta marase, whai mai sau mea ai. O ai le ingoa le tangata lea. O ai le ingoa le tangata lea. Ni ia le li, ai mainu, e mamao lea. Leo tale mai te mai ona tapa lea tali o sama. Aleluia. Rope tapele masina so o mai Italia teine ia manuka pe ia le kopila ko mai ka ia le apikas. Aleluia. Iona tapa faftai moretali luar Samuel sumartolu le mata upu fai upu e tolu iona tapa. Aleluia. Ia le lautanga atu su e mai le. Su e mai le mau. Luar Samuel sumartolu foi upu e tolu. Luar Samuelu sfultolu a olona foi upu e tolu. Ia leo whapea mai palota atu mo iona tapa o isore. A olona foi upu. Saya amanono lana wo olona ingoa o iona tapa le atalii o sama le uso ta vita. O le tangata tonga fiti poto lava iona tapa. Malia losa a Antasikuresa. Patalo fatu teine mai Hawaii. Male tali iona tapa. Di ia le ali. Malo le nganga whaaftaisio tatou ainga ngā lue. Whaaftoi fo itali fesili. Halelo. Ia leo whapea mai whaafitu ina anko tapa. Ia malo foi le ono sai malo su e malo sa ili. Ia ile atua le vi inga praise God. Ua tali le tato ofisili. Na ile luar Samuel mutapu sumatolu fa upu e tolu. O iona tapa ole gasen Ona kasen o maiti e kasen ta maiti ia le to nofo mo e o ia le tonga fiti poto faia na tala mani ia se e istangata mai loa istangata fais tonga fiti ia le na tonga fiti e steine o Tamara ia Saulo o faapea ona faaleanga e lona tuangane na laina tupul faalabe ia Apisaloma ma amanono ia anga leile atua ma ia whaia le atua mea sisili mo si o tatou ainga nei auli. E
to faso I fuatu I tonu le tatou lau whanua ma le ele. Hallelujah le ola fobo le lofa tu noa I Samoa nei. Ona o Yesu. Amen e amen.